el cover más vendido de la historia. ¿Recuerdas cuando este artista le dio otra vida a esta canción? ¿O cuando tenías el vinilo de esta otra? Hoy vamos a recorrer los 15 covers más famosos del rock, esos que a muchos nos acompañaron en la radio del auto, en los casetes grabados con paciencia infinita, o en las noches donde la juventud nos quedaba más cerca que ahora. Quédate, porque más de uno te va a sorprender. 15. Got My Mind Set on You de George Harrison. Corría 1987, el mundo había cambiado tanto desde aquellos días de la Beatlemanía que parecía imposible volver a sentir esa emoción. Y cuando nadie lo esperaba, apareció George Harrison, el Beatle silencioso, el que siempre estuvo a la sombra de Lennon y McCartney, inundando las radios con algo inesperado. Una canción alegre, pegadiza, y que ni siquiera era suya. Got My Mind Set on You había sido escrita por James Ray 25 años antes, en 1962, un tema que no mucha gente recordaba, pero George sí lo hacía. Él la escuchó siendo apenas un adolescente en Liverpool, y esa melodía se le quedó grabada en el alma durante décadas. Cuando finalmente la grabó, ya era un hombre maduro, con canas y arrugas, y sin embargo, este tema lo devolvió a las listas de éxitos como si el tiempo no hubiera pasado. Dato curioso, fue el último número 1 de un Beatle en solitario en Estados Unidos. Para quienes crecimos con los Beatles, ese momento fue un regalo inesperado. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 14. Roll Over Beethoven de The Beatles. Nos quedamos en Liverpool, esta vez para volver a reunir a la banda en su punto más alto, 1963. Los Beatles acababan de explotar en Inglaterra y el mundo aún no sabía lo que se venía. En su segundo álbum decidieron incluir una canción que no era suya, sino de Chuck Berry, el padre del rock and roll. Roll Over Beethoven había nacido 7 años antes, en 1956, en la voz de un hombre negro de Missouri que le estaba diciendo a la música clásica que se hiciera a un lado. Cuando George Harrison cantó esa versión, con su guitarra al frente y esa energía juvenil, hizo algo extraordinario. Llevó el rock and roll afroamericano a millones de hogares europeos que jamás habían escuchado a Chuck Berry. La melodía se convirtió en un puente entre razas, entre continentes, entre generaciones. Y hoy, cuando la escuchamos, seguimos sintiendo ese fuego, ese llamado a mover los pies, a olvidar las preocupaciones. Deja tu like si te gusta al menos una canción de The Beatles. 13. Summertime Blues de The Who. Eddie Cochran murió a los 21 años en un accidente automovilístico en Inglaterra. Era 1960, y el rock and roll perdía a uno de sus hijos más prometedores. Pero su canción Summertime Blues, grabada apenas 2 años antes, mantendría su legado vivo, y nadie le rendiría un mejor homenaje que The Who. En 1970, Pete Townshend y su banda tomaron esa queja adolescente sobre el verano, el trabajo y la frustración, y la convirtieron en una explosión. La versión original era divertida, incluso algo inocente, pero la de The Who, fiel a su estilo, era un grito. La incluyeron en Live at Leeds, considerado por muchos el mejor álbum en vivo de la historia del rock. Y eso ya dice mucho sobre su influencia. Quizás recuerdes este dato. The Who tocó Summertime Blues en el Festival de Woodstock en 1969 frente a 500,000 de personas. Ese fue el primer estallido, y luego grabaron la versión definitiva meses después, en un pequeño auditorio universitario en Inglaterra. Eddie Cochran nunca supo que su tema se convertiría en un himno, y que viviría mucho más que él, pero así funciona la música. 12. Proud Mary de Elvis Presley. Left a good job in the city, working
El gran John Fogerty escribió Proud Mary en 1969, inspirado por un barco de vapor del río Mississippi, y su banda Creedence Clearwater Revival la convirtió en un éxito instantáneo. No imaginó que 3 años después, en Las Vegas, un viejo conocido de traje blanco y capas brillantes la transformaría en algo completamente diferente. Ese hombre era Elvis Presley. El rey ya no era el joven rebelde de los 50, tenía 37 años, el cuerpo más pesado, la voz más profunda, pero cuando cantaba Proud Mary en vivo, el escenario temblaba. La versión de Elvis no era pantanosa como la de Creedence, esta era explosiva, teatral y gigantesca. La banda arrancaba lenta, y de pronto estallaba en un crescendo que ponía a todo el público de pie. La realidad es que Elvis nunca grabó Proud Mary en estudio, solo existe en grabaciones de sus conciertos en Las Vegas y en sus giras. Eso la hace aún más especial, porque cada versión era única, irrepetible. Quienes estuvimos ahí, en esas noches de neón y sudor, nunca lo olvidamos. 11. Twist and Shout de The Beatles. Era febrero de 1963, y los Beatles habían recibido la oportunidad de su vida, grabar su primer álbum. Pero había una condición, tenían que terminarlo en un solo día. Fue así que, en una larga jornada de 14 horas de grabación, grabaron 10 canciones. Y al final, cuando apenas les quedaba voz, cerraron con un cover de Twist and Shout. John Lennon tenía la garganta destrozada después de aquella alargada jornada y sabía que solo tenía una oportunidad para que aquel tema quedara perfecto. Y entonces, con todo lo que le quedaba, gritó como si la vida se le fuera en ello. El resultado fue una de las grabaciones más viscerales de la historia del rock. La canción original era de The Top Notes, de 1961, pero la versión de los Beatles se convirtió en la más famosa del mundo. Este dato es increíble. Después de esa toma, John Lennon no pudo hablar durante días. Su voz quedó completamente destruida, pero esa única grabación bastó para crear un clásico inmortal. 10. Blue Suede Shoes de Elvis Presley. Carl Perkins escribió la canción que estás escuchando en 1955, inspirado por una historia que le contó Johnny Cash, un soldado que, antes de salir a divertirse, solo tenía una preocupación: no pisen mis zapatos de gamuza azul. Una frase tonta, que se convirtió en un tema brillante. Carl tuvo éxito con ella, y en su punto más alto, ocurrió la tragedia. En marzo de 1956, mientras viajaba a Nueva York para tocar en televisión nacional, su auto chocó. Carl quedó gravemente herido. Mientras se recuperaba en el hospital, escuchó en la radio la versión de Elvis Presley. Y vio cómo Elvis la cantaba en televisión, donde él debería haber estado. Elvis convirtió Blue Suede Shoes en un fenómeno mundial. Carl Perkins siempre dijo que no guardaba rencor, que Elvis le dio más fama de la que habría conseguido solo, pero uno no puede evitar preguntarse qué habría pasado si ese auto no hubiera chocado. A veces el destino es cruel, pero la música encuentra la manera de sobrevivir. ¿Cuál es tu cover favorito? Déjalo en comentarios para que todos lo escuchemos. 9. Louie Louie de The Kingsmen. Esta es la historia de cómo una canción casi destruye una banda. Richard Berry escribió Louie Louie en 1957, un tema sobre un marinero jamaiquino que extraña a su amada. 6 años después, un grupo de muchachos de Portland, llamado The Kingsmen, la grabó en un estudio barato, con un solo micrófono colgando del techo. La grabación era tan mala, tan confusa, que nadie entendía la letra. Y ahí empezó el problema. Los rumores decían que la letra contenía obscenidades, palabras sucias escondidas en esa pronunciación incomprensible. Incluso el FBI abrió una investigación. Durante 2 años, agentes federales analizaron la grabación, la escucharon a diferentes velocidades, buscando mensajes ocultos.
Al final, el informe final del FBI concluyó que la letra era ininteligible a cualquier velocidad. No pudieron probar nada porque simplemente no se entendía lo que decían. Fue prohibida en algunas estaciones de radio, y por supuesto, eso solo la hizo más popular. Louie Louie se convirtió en un himno de rebeldía adolescente, todo por un micrófono mal colocado y una pronunciación terrible. 8. House of the Rising Sun de The Animals. There is a house in New Orleans. Aunque no lo creas, nadie sabe quién escribió House of the Rising Sun. Es una especie de canción fantasma, nacida en algún lugar del sur de Estados Unidos, tal vez en Nueva Orleans, tal vez en los Apalaches. No sabemos su origen, pero sí entendemos su mensaje. Habla de una casa de mala reputación, de vidas arruinadas, de pecado y arrepentimiento. Y durante décadas, cantantes folk la interpretaron en voces suaves, casi susurradas. Pero en 1964, 5 muchachos de Newcastle, Inglaterra, la transformaron en algo oscuro y poderoso. Eric Burdon tenía 23 años cuando grabó esa voz, con una voz que parecía venir de un hombre que había vivido 100 vidas. Profunda, desgarrada, llena de dolor. El órgano de Alan Price creaba una atmósfera casi religiosa. La discográfica no quería lanzarla como sencillo, porque duraba 4 minutos, impensado para los estándares de la época. The Animals insistieron. Llegó al número 1 en Estados Unidos y en Inglaterra. Cambiaron las reglas de lo que podía sonar en la radio. 7. Black Magic Woman de Santana. Esta historia comienza en 1968, cuando Peter Green escribió Black Magic Woman para Fleetwood Mac. Al principio era una canción de blues, elegante y contenida. Sin embargo, nosotros no la recordamos así. Porque solo 2 años después, un joven Carlos Santana la tomó y la llevó a otro continente. La guitarra dejó de llorar y empezó a bailar. Los tambores africanos se mezclaron con el rock, y la melodía se volvió latina, sensual, hipnótica. Santana acababa de conquistar Woodstock con apenas 22 años, y Black Magic Woman lo convirtió en una estrella mundial. La versión original de Fleetwood Mac fue un éxito menor en Inglaterra, mientras que la de Santana llegó al número 4 en Estados Unidos y se quedó en la radio para siempre. Esa guitarra de Carlos, con ese sonido tan distintivo, tan cálido, se convirtió en la voz de una generación que buscaba algo diferente. 6. Mr. Tambourine Man de The Byrds. En su etapa más folk, Bob Dylan escribió Mr. Tambourine Man con una guitarra acústica y su voz nasal. Era poesía en su estado más crudo. Pero en 1965 se hizo esta pregunta: ¿qué pasaría si tomamos las palabras de Dylan y las envolvemos en guitarras eléctricas de 12 cuerdas? Fue así que The Byrds pusieron la primera piedra de un género que a muchos nos encanta, el folk rock. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song. Roger McGuinn tocó esa guitarra Rickenbacker con un sonido cristalino, brillante, como campanas en el cielo. Y de pronto, la canción ya no era un poema susurrado, era un viaje. No muchos saben esto. De los 5 miembros de The Byrds, solo Roger McGuinn tocó realmente en la grabación. El resto de los instrumentos fueron interpretados por músicos de estudio llamados The Wrecking Crew. La banda aún no sabía tocar lo suficientemente bien. Eso no importó. Lo que importó fue que este tema abrió una puerta. Detrás de ella vendrían cientos de artistas que mezclarían la poesía folk con la energía del rock. 5. All Along the Watchtower de Jimi Hendrix. Esta es una de esas canciones cuyo cover hace olvidar por completo la versión original. Bob Dylan grabó All Along the Watchtower en 1967. Al principio, era una canción enigmática, con un Joker, un ladrón y una torre de vigilancia. Dylan la tocó con su guitarra acústica, su armónica y su voz áspera.
Era buena, pero podía ser mejor, y Jimi Hendrix lo sabía. Tomó su guitarra eléctrica y convirtió aquellos versos de Dylan en una tormenta. La melodía se volvió urgente, apocalíptica, como si el fin del mundo estuviera llegando y esta fuera la última transmisión. Dylan escuchó la versión de Hendrix y quedó tan impactado que cambió para siempre su manera de tocarla en vivo. Incluso dijo en una entrevista, «Esa canción ya no es mía, es de Jimi». Desde entonces, cada vez que Dylan la toca en concierto, la interpreta más parecida a la versión de Hendrix que a la suya propia. Suscríbete al canal si te gusta más la versión de Jimi que la de Dylan. 4. Hound Dog de Elvis Presley. Antes de que Elvis la convirtiera en oro, hubo una mujer que interpretó Hound Dog como un puñal. Esa mujer era Big Mama Thornton. Era grande, era negra, era poderosa. Y en 1952, su versión resonó con una ferocidad que asustaba. La canción hablaba de un hombre inútil, un perro que no cazaba conejos, un bueno para nada, y ella lo cantaba como una advertencia. 4 años después, Elvis Presley la escuchó y decidió grabarla, pero la cambió completamente. Su versión era más rápida, más juguetona, menos amenazante, y pronto se convirtió en uno de los sencillos más vendidos de la historia, logrando una hazaña increíble al durar 11 semanas en el número 1. Un dato increíble es que Big Mama Thornton ganó solo $500 por su grabación original, y por su parte, Elvis ganó millones. Ella vivió en la pobreza la mayor parte de su vida, mientras su creación hacía rico a otro. Es una de las historias más tristes de la era del rock and roll. Hoy reconocemos esa injusticia, pero en los años 50 así funcionaba el mundo. 3. With a Little Help from My Friends, de Joe Cocker. Quizá es una locura decir que alguien pueda interpretar mejor una canción que The Beatles, pero puede que este sea el caso. Los 4 de Liverpool grabaron With a Little Help from My Friends como un regalo para Ringo, una melodía sobre la amistad, sobre no estar solo, sobre necesitar ayuda. No imaginaban que un tal Joe Cocker llegaría para darle un nuevo significado. El año era 1969, el lugar era Woodstock. 500,000 de personas en un campo de barro. Joe subió al escenario con su cuerpo retorciéndose, sus brazos moviéndose como si luchara contra demonios invisibles. Y cuando abrió la boca, salió un grito. La canción de los Beatles se convirtió en un ruego desesperado. El piano golpeaba como un martillo, la voz se quebraba y se reconstruía. Eran 5 minutos de catarsis pura. Esa actuación definió una generación y demostró que un cover puede ser tan poderoso como el original. 2. Knocking on Heaven's Door de Guns N' Roses. La influencia de Bob Dylan se deja ver en la enorme cantidad de artistas que le han rendido homenaje a través de la música. En este caso, los Guns N' Roses serían los encargados de llevar su música a una nueva generación. Knocking on Heaven's Door era una canción sobre un sheriff moribundo, sobre soltar las armas, sobre rendirse ante lo inevitable. Knock, knock, knocking on heaven's door. En su momento, Dylan la cantó con suavidad, y durante 17 años fue una hermosa melodía folk que sonaba en radios tranquilas. Pero en 1990, Guns N' Roses la resucitó. Axl Rose no cantaba sobre rendirse, cantaba sobre luchar hasta el último aliento, mientras la guitarra de Slash convertía la despedida en un himno de guerra. La versión de Guns N' Roses dura casi 6 minutos, el doble que la original de Dylan. Añadieron un solo de guitarra y un final épico que convertía el tema en algo completamente diferente. Bob Dylan sigue tocándola en sus conciertos, pero cuando cierras los ojos y piensas en esa canción, probablemente escuchas la voz de Axl. 1. Rock and Roll Music de The Beatles.
Y llegamos al final, al lugar donde todo empezó, Inglaterra. The Beatles oyeron la versión de Chuck Berry de Rock and Roll Music, escrita en el lejano 1957. Era una declaración de principios. No importa qué tipo de música exista, nada se compara con el rock and roll. Just let me hear some of that rock and roll music. Pero fue en 1964, cuando los 4 muchachos de Liverpool la llevaron al mundo entero. La versión de los Beatles apareció en Beatles for Sale, y de pronto sonaba en cada rincón del planeta. En América Latina, donde Chuck Berry era casi desconocido, esta canción se convirtió en el himno del rock. Generaciones enteras la bailaron en fiestas de 15 años, en bodas, en reuniones familiares. Chuck siempre reconoció que los Beatles habían hecho más por difundir su música que cualquier otra cosa en su carrera. Ellos me dieron el mundo, dijo una vez, y eso lo dice todo. Esta melodía cruza generaciones, y por eso es la número 1. No solo por ser un gran cover, sino por ser el cover que nos enseñó a todos qué era el rock and roll. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.